Saat ini kandang penangkaran saya ada 130 kandang untuk menangkarkan burung jalak Bali, jalak putih, jalak suren, jalak rawa, murai batu, kacer, dan yang burung impor jalak ongkong kami tangkarkan. Nah, kemudian kami mulai menangkarkan ini dari tahun 2003. Jadi kurang lebih sudah 15 tahun dengan saat ini. Yang sudah kami alami untuk jalak Bali dan jalak putih itu adalah burung yang sudah dilindungi sebelum keluarnya Permen nomor 20 tahun 2018 ini. Ternyata untuk birokrasinya itu setelah burung itu dilindungi itu akan sangat rumit. Harus membuat sertifikat, kemudian pada saat penjualan pun kita harus membuat SAT-DN, surat angkut tumbuhan dan satwa dalam negeri, yang dalam hal ini itu kami lokasi di Bogor, tetapi harus membuatnya sampai ke Bandung. Nah, dari kerumitan itu, saya khawatir seandainya permen yang baru ini diberlakukan, nanti ini dampaknya itu akan sangat luas, karena memang penangkaran burung, tetapi pada faktanya di lapangan itu kan ikutannya itu adalah banyak, dari mulai penangkar jangkrik, penangkar ulet, kemudian pabrik pakan dan sebagainya termasuk rajin sangkar. Nah, kalau sampai nanti birokrasi sesulit yang sudah kami alami di jalak Bali dan jalak putih ini akan diberlakukan, itu otomatis nanti orang mau pelihara aja akan takut, ya. Karena pertama, setiap burung yang dilindungi itu harus ada sertifikat dan surat angkut. Padahal kalau lihat fakta di lapangan, nanti termasuk kios-kios burung itu, setiap penjual burung yang masuk kategori dilindungi itu kan harus membuat SAT-DN. Sementara rumitnya SAT-DN itu bisa dalam pembuatannya itu memakan waktu 1 bulan. Sementara pembeli pada saat dia keluarkan uang untuk dapat burung, pengennya itu segera dapat burung tersebut dibawa pulang. Nah, untuk yang burung dilindungi ini akhirnya dia harus tahan dulu sampai surat angkutnya keluar, baru burung bisa dibawa pulang. Nah, ini nanti merembetnya adalah kemana-mana, serba sulit, menjadi dilema, karena pada saat nanti itu ada misalnya razia dari petugas, ini menjadi akan apalagi itu diekspos, nanti akan menjadi ketakutan. Pembeli, penghobi itu akan ketakutan. Ujung-ujungnya adalah mereka tidak akan lagi untuk melihara burung. Nah, dampak ini yang harus dipikirkan oleh pemerintah, bagaimana jutaan rakyat Indonesia ini, rakyat kecil ini yang menghidupi anak istrinya dari penangkaran burung ini harus gulung tikar. Ini harus dipikirkan betul-betul, bukan hanya penangkarnya, tetapi tadi yang saya sebutkan, penangkar jangkrik, peternak ulat, perajin sangkar, dan sebagainya. Nah, ini menurut saya pemerintah harus bijak untuk melihat ini, jangan dianggap saja hanya satu sisi melihatnya, karena fakta yang ada di lapangan pun hanya burung itu bukan hanya karena ditangkap oleh orang untuk dipelihara, tetapi lebih banyak kepada kerusakan hutan yang sudah terjadi, dan itu fakta. Sementara kami ini yang menangkarkan burung ini sampai dengan saat ini tidak ada sedikit pun bantuan ada dari pemerintah. Ya. Sementara pemerintah sendiri apakah bisa membuktikan bahwa mereka bisa menangkarkan dan berhasil? Kebun-kebun binatang, di lembaga konservasi pun mereka tidak berhasil. Tidak seberhasil kami para penangkar. Ini harus benar-benar dipikirkan oleh pemerintah, dan jangan menganggap kami ini justru yang membuat punah burung. Kalau tanpa kami penangkar ini, mungkin anak cucu kita juga sudah tidak akan lagi lihat burung-burung seperti itu, rawa, murai batu, dan sebagainya. Kalau kita bicara birokrasi untuk
mensahkan burung yang kita tangkarkan untuk burung yang dilindungi, pertama itu setiap kelahiran kita harus melaporkan ke BKSDA untuk di PAP. Itu adalah proses pembuatan sertifikat. Dan kalau di SK izin penangkaran untuk jalak bali dan jalak putih, ini adalah burung yang sudah dilindungi sebelumnya, itu salah satu pasalnya adalah setiap penetasan harus dilaporkan. Itu yang saya bayangkan, dengan 2 jenis burung itu saja untuk proses menjadi sertifikat itu aja bisa sebulan lebih. Bagaimana seandainya dengan penambahan jenis-jenis burung yang begitu banyak masuk dalam Permen 20 ini? Nah, itu baru bicara sertifikat. Kemudian pada saat orang membeli ke kandang kita, penangkaran kita, itu kita harus siapkan SADR. Nah, ini juga yang harus disamakan. Jadi, tiap BKSDA di tiap provinsi itu ternyata beda-beda kebijakannya. Kalau di Jawa Barat, kalau pembelinya, kami posisi di Bogor, kalau pembelinya itu masih masuk wilayah Provinsi Jawa Barat, itu surat jalan atau SADN masih bisa dikeluarkan oleh seksi atau bidang. Itu posisinya di Bogor, kami masih bisa menjangkau lebih mudah. Tetapi begitu pembelinya itu di luar provinsi, misalnya Jakarta atau Jawa Tengah ya, pembelinya dari sana, apalagi luar Jawa, kita harus sampai ke Bandung prosesnya. Nah, proses ini itu memakan waktu bisa sampai 1 bulan. Bayangkan kalau pembeli sudah memilih burung, sudah membayar ke kita, kemudian harus menunggu 1 bulan untuk mengirim burung atau mengambil burung tersebut. Nah, ini pun birokrasi ini tidak mudah, artinya mohon maaf, nantinya kalau diberlakukan untuk teman-teman yang punya kios burung dan harus menjual burung itu, bagaimana? Apakah mereka bisa? Karena mohon maaf sekali lagi, tingkat pendidikannya pun akan beda-beda. Apalagi menghadapi pejabat seperti itu, mereka nggak terbiasa. Ujung-ujungnya dalam bayangan saya nanti aturan ini kalau diterapkan, kalau ketok palu diberlakukan, nanti pelaksanaan di lapangannya itu tidak akan berjalan. Kenapa? Karena di samping tadi sulit, berapa orang sih petugas BKSDA harus menangani sebegitu ribuan burung tiap hari, harus dia bikin PAP, baik sertifikasi maupun untuk pembuatan SADN. Saya pikir tidak akan bisa berjalan. Jadi kalau bicara penegakan hukum ya mengenai TSL ini yang kami tahu. Jadi awalnya itu dulu itu pada saat ada razia itu yang datang adalah polisi kehutanan atau Polri. Itu bagian dari BKSD. Nah kalau petugas ini yang datang itu sifatnya pembinaan. Jadi misalnya dia pelihara burung dilindungi tapi tidak ada surat-suratnya, maka yang dia sampaikan adalah serahkan saja itu ke BKSDA, dikembalikan ke negara, dan dia kasih tahu kalau mau pelihara, kalau mau pelihara burung dilindungi, silahkan beli ke penangkar resmi. Dan beliau sebutkan ada di sana dengan siapa, ada di wilayah mana dengan siapa. Itu dulu awalnya seperti itu. Yang kedua masih bagus, mereka selain Polri dia bersama dengan Polri, polisi dalam hal ini. Jadi sama-sama. Dalam hal sama-sama ini, biasanya ini sudah ke orang yang sama ditegur sampai 3 kali tidak menuruti perintah baru dengan polisi. Ya. Nah, pada saat itu biasanya benar-benar penyitaan. Tapi yang terakhir ini yang menjadi ketakutan kami menangkar ini, yang datang sekarang langsung dari kepolisian tanpa didampingi oleh Polhut atau BKSD. Nah ini yang menjadi takut kami. Pada saat ini diterapkan, nanti tadi dampaknya akan luar biasa. Kalau udah bicara burung dilindungi itu memang bagus dilindungi, tetapi fakta di lapangannya justru akan mengurangi populasi atau mengurangi niat orang untuk menangkarkan burung tersebut.